Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Беслӕны хицауад зӕрдӕ куы бавӕрдта электрон тыхӕн хӕстӕ фыст ӕрцӕудзысты, зӕгъгӕ, уӕд уый фӕстӕ горӕты рухс радтой. Ныхас цӕуы сӕйраг уынгты рухс кӕй нӕ сыгъд, ууыл. Рухсдӕттӕг цӕджындзтӕ цӕмӕй скусой, уый тыххӕй Беслӕны администраци разамынддӕттӕг компанимӕ арвыста фыстӕг. Фидаргӕнӕн фыстӕджы Цӕгат Кавказы энергойӕн уавӕр бамбарын кодтой. Уыимӕ Беслӕны администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хӕткараты Зауыр ныфс бавӕрдта, хӕстӕгдӕр рӕстӕг хӕс ӕххӕстӕй, уый та у иу милуан сомы фыст кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ӕнӕфыст хӕсы тыххӕй Беслӕны сӕйраг уынгтӕ ӕнӕрухсӕй баззадысты. Беслӕны зын политикон уавӕр хынцгӕйӕ, Цӕгат Кавказы энергойы разамынд уынаффӕ рахаста электрон тых уынгты раттын. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказы энергойы директоры хӕдивӕг Гацойты Светланӕ. Майрӕмададжы цӕугӕдон чъизи кӕй кӕнынц, уый фӕдыл басгӕрст сарӕзта Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ. Уый тыххӕй сӕм фӕхабар кодтой бынӕттон цӕрджытӕ. Дӕллаг Фиагдон, Рассвет ӕмӕ Нарты хъӕуы цӕрджытӕ бахъаст кодтой, цӕугӕдон барӕй чъизи кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Прокуратурӕ ацы хъуыддаг раиртасыны тыххӕй бахатыд мидхъуыддӕгты стӕй ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадтӕм. Специалисттӕ хъуамӕ иумӕ саразой сӕрмагонд иртӕстытӕ. Сӕ фӕлгӕты хъуамӕ хатдзӕгтӕ барадон хатдзӕгтӕ скӕной. Цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕн ӕркӕсдзысты цӕстдарӕн ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органты куыстмӕ. Уагхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг кӕной, уӕд фӕстиуджытӕ аиварс кӕнынӕн скӕндзысты ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ. Аххосджынты та закъоны бындурыл бафхӕрдзысты. Хъуыддаг сбӕлвырд кӕнынмӕ бӕрнон кусджытимӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Ацы змӕстдонӕй ӕнахуыр тӕф кӕй цӕуы, уый ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бафиппайдтой Нарты хъӕуы цӕрджытӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст уыдон нӕ, фӕлӕ ма Фыййаджы был ӕмӕ Рассветы бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Ӕрӕджы Ӕрыдоны районы прокуратурӕйы кусджытӕ Мӕргъиты Маркы разамындмӕ гӕсгӕ сарӕзтой цӕрджыты ӕмбырд. Уырдӕм адӕм ӕрбацыдысты сӕ фарстатимӕ. Сӕ иу уыд Майрӕмададжы донимӕ баст. В ходе проведения Ӕрыдоны районы прокуратурӕмӕ адӕм ӕрбацыдысты сӕ курдиатимӕ. Сӕ иу баст уыд мӕнӕ ацы донимӕ. Чъизи кӕй у, стӕй ӕвзӕр тӕф кӕй кӕны, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад уый фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрадимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сбӕлвырд кӕной ацы дон тӕф цӕмӕн кӕны, стӕй чъизи цӕмӕн у, уый. Аххосджынтӕн дӕр тӕрхон уыдзӕн. Хъуыддаг сбӕлвырд кӕнынмӕ абалц кодтой Ӕрыдоны районы прокуратурӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады кусджытӕ. Фыццаг объект Нарты хъӕумӕ ввахс цы бынӕттӕ сты, уыдон. Мӕнӕ ацы ран у чъизи, уӕдӕ йӕм тӕфӕй дӕр бацӕуӕн нӕй. Запах будет какая-то идет. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарут, ӕвзӕр тӕф кӕй кӕны ацы дон, уый. Фӕлӕ йӕ ныртӕккӕ нӕ бон нӕма у сбӕлвырд кӕнын. Ацы донӕн йӕ уавӕр хъуамӕ фенӕм, йӕ сӕйраг аххосаг цӕй мидӕг ис, уый. Дыккаг объект чысыл фалдӕр цы дон ис, уый. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам тӕф карздӕр у, стӕй дзы хауӕццӕгтӕ дӕр бирӕ фылдӕр ис. Фӕлӕ цавӕртӕ сты, стӕй кӕцӕй цӕуынц, уый бӕрӕг нӕу. В ходе совместного обследования территории Бӕлвырд зыны ацы доны хауӕццӕгтӕ кӕй ис, уый. Ӕвӕццӕгӕн, уый аххос у. Дон кӕцӕй цӕуы, уый нырма хъӕуы сбӕлвырд кӕнын, зӕгъы Хортиаты Таймураз. Фӕлӕ бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы донвӕд Фыййагдонӕй кӕй кӕлы. Дарддӕр та цӕуы Ӕрыдоны районы заводы арӕнты мидӕг. Уый фӕстӕ та хауы Майрӕмададжы хус донвӕдмӕ. Майрӕмададжы донвӕд хус у, ныртӕккӕ дзы ницы ис, фӕлӕ зӕгъӕн ис уый, ӕмӕ дон бӕлвырд кӕйдӕр арӕнтӕй кӕй цӕуы, уый. Цӕвиттон, ацы фарстамӕ нырма ӕркӕсын хъӕуы. Фыццаджыдӕр уал донӕй райсын хъӕуы сфӕлтӕрынмӕ, уый фӕстӕ та йын скӕнын хъӕуы анализ. Афтӕмӕй бӕрӕг уыдзӕн, доны цы хауӕццӕгтӕ ис, уыдон кӕцӕй сты, уый. Къутӕрты Айдӕ Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ногир дыууӕ боны дӕргъы у ӕнӕдон. Ахӕм хъусынгӕнинагимӕ бынӕттон цӕрджытӕ знон бадзырдтой республикӕйы доны хӕдзарады разамындмӕ. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй адӕммӕ дыууӕ боны дон нӕй. Доны хӕдзарады кусджытӕ арвыстой сӕрмагонд бригад, цӕмӕй хъуыддаг сбӕлвырд кӕной, уый тыххӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй доны хӕтӕлтӕ атыдтой Дзӕуджыхъӕуы кӕрон. Цы хӕтӕл атыдта, уый фӕтӕн разынд 300 миллиметры. Йӕ бӕсты йын сӕвӕрдтой ног сӕрмагонд труба. Хӕтӕлтӕ атыдтой, кӕй базӕронд сты, уый аххосӕй. Абон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты. Была организована подача воды. Ногиры цӕрджытӕ ӕнӕдон нӕ уыдысты. Доны хӕтӕлты пайдакӕнынады разамынд ӕмӕ Ногиры бынӕттон администрацийы хъӕппӕрисӕй ацы бонты адӕмӕн ластам дон. Алкӕмӕн дӕр сӕ бамбарын кодтам, дон тагъд рӕстӕджы хӕдзӕртты кӕй фӕзындзӕн, уый. Мацутӕй фӕзындзӕн ног амбулатори. Раздӕр Дыгургомы фелсырон-акушерон пункт бӕргӕ куыста, фӕлӕ заууатмӕ ӕрцыд ӕмӕ дзы фадӕттӕ нал ис. Ног бӕстыхай саразынмӕ адӕмӕн удӕнцой ӕрхӕссын фӕнд кӕнынц 2009 азы. Медицинон кусджытӕ рӕстӕгмӕ сӕ пункт равӕрдтой уым. Уавӕр сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр. Ацы зӕронд фелсырон-акушерон пункт Мацуты кусы 30 азӕй фылдӕр. Сарӕзтой йӕ кӕйдӕр хӕдзарӕй. Бӕстыхаймӕ ӕппынӕдзух хи хъарутӕй зылдысты. Фӕлӕ дзы дохтыртӕн сӕ куысты ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕ уыд. Нӕдӕр дзы дон уыд, нӕдӕр хъарм. Мацутӕйы ФАП-ы медицинон ӕххуыс кӕнынц ӕнӕхъӕн комы хъӕуты цӕрджытӕн. Зӕронд бӕстыхайы адӕмӕн хъӕугӕ ӕмвӕзадыл ӕххуыс бакӕныны фадат нӕ уыд. Пункты медицинон кусджытӕн дӕр сӕ куысты гӕнӕнтӕ ӕххӕст уӕрӕх нӕ уыдысты. Ӕцӕгӕй амбулаторийӕн конд хӕдзарӕн адтӕй, приспособленный хӕдзар адтӕй. Ма гъе уомӕ гӕсгӕ ба дон си нӕ адтӕй, кърӕнттӕй нӕмӕ дон нӕ цудӕй, хӕсгӕй кодтан, ласгӕй кодтан. Гъардӕр кодтан мӕнӕ электрический обогревательтӕй, кенӕ ба свет фӕууидӕ ма хонхи куд условитӕ, дунгӕ ести свет рахузтӕй, удта пец адтӕй ма печи бандзарианӕ согӕй, гъе уотемӕй, гъе уотемӕй кустан. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ФАП-ы бӕстыхай акалдзысты, йӕ бынаты йын сараздзысты ног амбулатори. Дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Ныр уал пункты медицинон кусджытӕ рӕстӕгмӕ ӕрбынат кодтой Мацутӕйы почтӕйы. Амбулаторийы дохтыр ӕмӕ медицинон хо, стӕй пункты фелсыртӕ. Астадтан машинӕй чи гъудӕй, уонӕй уӕхӕн гъуддӕгутӕбӕл нӕ батухсианӕ. Нур ба бал нӕмӕ ардӕмӕ ӕрӕййивтонцӕ, ма бал ами ӕнхӕст кӕнджан нӕ куст. Ами дӕр гъӕуагӕ нецӕмӕй ан, хуасӕ нӕмӕ ес, сӕйгӕмӕ кӕми ӕркӕсӕн, уӕхӕн бунат си ес. Ма бал ами косиан. Зӕрдӕ не не вӕрунцӕ, ма ӕнгъӕлмӕ кӕсиан. нӕ куысты уавӕртӕ цӕмӕй фӕхуыздӕр уонцӕ, еуемӕ. Дӕрддзӕф хӕххон хъӕуты цӕрджытӕн сараздзысты ног фелсырон-акушерон пункт, цӕмӕй нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм медицинон лӕггӕдтӕ сӕ бон кӕнын уа адӕмӕн. Ног ФАП сараздзысты Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фонды фӕрӕзтӕй. Ӕдӕппӕтӕй арӕзтадон куыстытыл бахардз кӕндзысты 17 милуан сомы. Нур нӕмӕ нечи адтӕй, нур ба по стандартам гъӕуама фӕррӕвдзӕдӕр уӕн, фӕррӕвдзӕдӕр уӕн. Уже косунцӕ электросетьтӕ уже косунцӕ, перестановкитӕ ӕндӕртӕ се кӕнун гъӕуй, что переставить ӕндӕр рауӕнмӕ, ма уонӕбӕл уже архайунцӕ. Бонӕй-бонмӕ хезӕн, вот уже райдайдзӕнцӕ косун нӕуӕг фӕббӕл. Планмӕ гӕсгӕ 2002 азы Мацутӕйы фӕзындзӕн ног фелсырон-акушерон пункт. Ифтонггонд уыдзӕнис ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Медицинон ӕххуыс бакӕнӕн дзы уыдзӕн 1100 адӕймагӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Мӕздӕджы граждайнаг бартӕ хъахъхъӕнӕг орган цы къӕбылайы фервӕзын кодта, уымӕн ног хӕдзар ссардтой. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм дыууӕ къуырийы размӕ. Хабар ӕхсӕнад сӕнкъуысын кодта. Куыдзӕн сарӕзтой тыхми. Фыдгӕнӕджы ӕрцахстой, ныр ын стӕрхон кӕндзысты. Уыцы мгъуыдмӕ къӕбылайӕн ветеринарон клиникӕйы скодтой цалдӕр операцийы. Йӕ хъӕдгӕмттӕ уыдысты цӕфтӕ, иу цӕстӕй та уӕвгӕ дӕр нал уыдта. Уыцы ӕвзӕр низы рӕсыд. Ныр къӕбыла фӕдзӕбӕх ис. Ног хӕдзары йӕм базылдысты, стерилизацигонд дӕр ӕрцыд. Цӕрӕгойы чи бафхӕрдта, уый цыбыр рӕстӕгмӕ рабӕрӕг кодтой Мӕздӕджы районы барадхъахъхъӕнджытӕ. Уый тыххӕй бархионтӕ ныр фӕнд кӕнынц мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ӕмӕ слестгӕнджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ раст уаид полицейӕгтӕн преми куы рафыссиккой, уӕд. Адӕм сӕ хӕдзарон цӕрӕгойтыл цӕмӕн фестырзӕрдӕ вӕййынц, уый бирӕтӕ не мбарынц. Азӕй-азмӕ дзӕгъӕл куыйты, гӕдыты ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойты нымӕц кӕны фылдӕр. Бирӕ аххосӕгтӕ ссарӕн ис уымӕн, фӕлӕ сӕйрагдӕр сты адӕм. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та сӕ зӕрдӕты ахаст раив-баив. Ныр та уал бакӕсут цыбыр рекламӕмӕ, банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Национ телеуынады комкоммӕ эфир ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ног фатертӕй дӕгъӕлтӕ байуӕрста Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн. Ног цӕрӕн бынӕттӕ фӕзынд царды зын уавӕрты чи бахауд ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн. Сӕ фылдӕр ацы хабармӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Фатерты дӕгъӕлтӕ балӕвар кодтой кадджын уавӕры. Мадзалы архайдтой администрацийы разамонджытӕ ӕмӕ хайӕдты уӕнгтӕ. Ног хӕдзӕртты хицӕуттӕн Фӕрниаты Тамерлан загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Уыдон дӕр ын бузныг загътой, ахӕм зынаргъ лӕвӕртты аккаг сӕ кӕй скодтой, уый фӕдыл. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы ногӕй цы рцыд, уый тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам сӕ цымыдисагдӕр иу цалдӕр хабары. Магогаты Маратӕн ныхасы бар. Арвыкомы фӕндаг байгом кодтой машинӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйы. Абон та сихорыл сыхгӕдтой ӕвзӕр боныхъӕды тыххӕй. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй арӕнты сӕрты ахизынмӕ ныртӕккӕ уӕддӕр рады лӕууы 180 уӕзласӕн машинӕйы. Ведомствойы ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы къуыри боныхъӕд зынгӕ февзӕрдӕр уыдзӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ фӕндӕгтӕ ногӕй ӕхгӕд ӕрцӕуой. Ӕвзӕр боныхъӕды тыххӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ расидтысты цӕрджытӕм, цӕмӕй фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ ӕххӕст кӕной, фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ къӕрцхъусдӕр уой. Хӕдтулгӕтӕ нысангонд цы у, уымӕй тагъддӕр ма скъӕрой, уӕлдайдӕр фӕзилӕнтӕм, хидтӕм ӕмӕ фистӕг цӕуджыты ахизӕнтӕм хӕстӕг. Уыимӕ ма паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ курынц шофыртӕй, цӕмӕй рагацау сӕ цӕлхыты цӕттӕдзинадмӕ ӕркӕсой. Уый хынцгӕйӕ фистӕгцӕуджытӕ дӕр цӕмӕй рухсдӕттӕн нысантӕй пайда кӕной. Бахъуаджы рӕстӕг исты фӕндаггон фыдбылызы чи бахауд, уыдон та цӕмӕй хабар кӕной сӕрмагонд службӕтӕм. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста закъон, цӕмӕй хо ӕмӕ ӕфсымӕр иу скъоламӕ цӕуой, уый тыххӕй. Сӕрмагонд гӕххӕтт равӕрдтой барадон информацийы порталы. Закъонмӕ гӕсгӕ иу бинонты чи хъомыл кӕны ӕмӕ иу хӕдзар кӕмӕн ис, уыцы сывӕллӕттӕн ис бар иу ахуыргӕнӕндонмӕ цӕуын. Ахӕм хуызы фӕнд кӕнынц бинонтӕн паддзахадон ӕххуыс фӕфылдӕр кӕнын. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ профцӕдисты ӕмгуыстады тыххӕй ӕрдзурдзысты сӕрмагонд наукон-практикон конференцийы. Тымбыл стъол аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты кусджытӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы профцӕдисты змӕлд. Ӕмбырды бацархайдзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕ, алыхуызон къабӕзты профцӕдисты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ. Ныхасы сӕр уыдзӕн профцӕдисты куыст парахат кӕнын, сӕ ахадындзинады тыххӕй адӕмӕн хъусын кӕнын. Ӕмбырды архайдзӕн Цӕгат Ирыстоны профцӕдисты сӕрдар, сӕйраг раныхас уыдзӕн уымӕ. Сияющие вершины Кавказа, зӕгъгӕ, кафджыты проект сарӕзтой Санкт-Петербургы. Бацархайдта дзы Цӕгат Ирыстоны кафджыты ансамбль «Алан» дӕр. Кавказы регионтӕй сфӕлдыстадон къордтӕ адӕмы рӕгъмӕ фыццаг хатт рахастой адӕмон аивады фестивалы цымыдисаг программӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕртты фарс рахӕцыдысты не мзӕххонтӕ дӕр. Сӕ разы ӕрбалӕууыдысты Санкт-Петербургы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнад дӕр. Уӕлдайдӕр хорз сӕм фӕкастысты ирон диаспорӕты кӕстӕртӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ кафджыты къордтӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕст сӕ хуыздӕр равдыстытӕ нӕ, фӕлӕ ма фыццаг хатт кӕй бацӕттӕ кодтой, ахӕмтӕ дӕр. Сӕрмагондӕй сӕрымысыдысты ацы фестивалы равдисынмӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр йӕ гастрольтӕ сӕххӕст кодта Дзӕуджыхъӕуы. Артисттӕ сӕ курдиат театруарзджытӕн лӕвар кодтой къуырийы дӕргъы. Сӕ спектакльтӕ ӕвдыстой ирон театры сценӕйыл. Адӕмы рӕгъмӕ рахастой алыхуызон жанрты спектакльтӕ, ома комедитӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн аргъӕуттӕ. Равдыстытӕ цыдысты республикӕйы районты дӕр. Труппӕ равдыста спектакль «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ». Йӕ вӕрӕг уыд Цӕгатирыстойнаг режиссер Бекъойты Розӕ. Актертимӕ архайдтой ӕрбахонгӕ дӕсны специалисттӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры аивадон разамонӕг Дзуццаты Тамерлан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цӕгатирыстойнаг театрдзаутӕ арфӕйаг уыдысты. Хуссар Ирыстоны театралон аивад сӕ уӕлдай цымыдис кодта, фӕнысан кодта Дзуццаты Тамерлан. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны театр дӕр гастрольтимӕ бӕрӕг кӕндзӕн Хуссар Ирыстон 2009 азы апрелы. Дзӕуджыхъӕуы администраци расидт конкурс Ног азы сӕйраг фидауцы заз бӕлас ссарыны тыххӕй. Ацы азӕй сифтонг кӕндзысты Ленины номыл фӕзы. Алыхуызон цырӕгътӕй йӕ хуыз скалдзӕн декабры кӕрон. Куыд раздӕрау, афтӕ заз бӕлас сабырдзинады фӕзы нӕ сӕвӕрдзысты. Уый баст у бынаты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕуынц, уыимӕ. Бӕрӕгбоны фидауцмӕ ис сӕйраг домӕнтӕ. Фыццаджыдӕр уал хъуамӕ йӕ акалынӕн йӕхи аххосӕгтӕ уа. Йӕ бӕрзӕнд ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа 10-12 метры, йӕ хъӕд ӕмӕ къалиутӕ та ӕмраст. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сидынц, цӕмӕй адӕм сӕ курдиӕттӕ ӕрвитой ӕд къамтӕ сӕрмагонд электрон постмӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсад сӕхи цӕттӕ кӕнынц зымӕгон ахуыртӕм. Сӕ хӕс уыдзӕн ӕфсӕддонтӕн сӕ фӕлтӕрддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Равдисдзысты тактикон ӕмӕ инженерон цӕттӕдзинад. Танкисттӕ ӕмӕ мысанӕхсджытӕ архайдзысты сӕрмагонд уавӕрты хӕцӕнгарзӕй ӕхсын ӕмӕ бахъуаджы рӕстӕг тагъд сарӕхсыны мадзӕлттыл. Службӕгӕнджыты нысан та уыдзӕн техникӕ ӕмӕ ӕфсӕддонты ахуырты радон къӕпхӕнмӕ бацӕттӕ кӕнын. Уым сӕ размӕ ӕвӕрд уыдзӕн бирӕ зындӕр хӕстӕ. Ӕфсады алыгъуызон хайӕдтӕ сбӕрӕг кӕндзысты сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ архайды рӕстӕг. Стыр ӕргом здӕхт цӕуы Уӕлахизы 75 азы бонимӕ баст мадзӕлттӕм. Кавказ 2002 ӕфсӕддон ахуыртӕ ацӕудзысты Ростовы, Астраханы, Волгограды облӕсты, Кубаны, Стъараполы крайы. Уымӕй уӕлдай иумӕйаг тактикон ахуыртӕ цӕудзысты Сомихы, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы республикӕты. Ӕрыдоны цы тулдз бӕлас зайы, уый бахастой ӕрдзон цыртдзӕвӕнты хыгъдмӕ. Специалисттӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бӕласыл ныртӕккӕ цӕуы 247 азы. Уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ рацаразой дзӕбӕхгӕнӕн программӕ, цӕмӕй тулдз бӕлас фылдӕр фӕцӕра, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай, Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты хыгъдмӕ бахастой цыппар бӕласы. Алы бӕласмӕ дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ базилдзысты. Сӕ зӕхмӕ сын бахӕсдзысты хъӕугӕ микроэлементтӕ. Фараст азмӕ ацы программӕмӕ балӕвӕрдтой 900 курдиаты. 510 бӕласы ныры онг хаст ӕрцыдысты зӕронд бӕлӕсты национ реестрмӕ. Сертификаци чи кӕны, уыцы къамисы сӕрдар Сергей Пальчев куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм тулдз бӕласы хуызтӕ бирӕ нӕй. Ну, вы знаете, действительно восторг. И есть такое понятие, как... Ацы бӕласы хуызӕн нал ис. Куыд уынут, афтӕмӕй у цымыдисаг, рӕсугъд, стыр ӕмӕ къабазджын. Стыр бузныг зӕгъын, ацы бӕласмӕ чидӕриддӕр зилы, уыдонӕн. Сӕ фӕрцы ацы бӕлас адӕмы цӕст рӕвдауы. Программӕйы сӕйраг нысан у, цӕмӕй ахӕм бӕлӕстӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, мах та сӕ тагъддӕр ссарӕм. Уымӕй уӕлдай ма сӕм хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ зилӕм. Бӕлас, хъуыддаг бӕлас мидӕг нӕй. Бӕлас ӕрзади сыгъдӕг бынаты. У кувӕн бынат, кувӕндон. Кувӕндон у Алардыйы кувӕндон. То есть сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты дзуарбын. Ӕмӕ уже мӕнӕ цасыл дзурынц нӕ зон, фӕлӕ фыдӕлтӕй ӕрмӕ ӕми кувӕндон зонынц сӕ иууылдӕр, ӕмӕ дзы бирӕ хабӕрттӕ цыди. Ме мгӕйттӕр ма уӕлдай хатт ӕркастысты ӕмӕ йӕм цӕст дарын райдыдтой. Ӕмӕ курынмӕ зӕгъынмӕ хъавынӕй мӕнӕ Ӕрыдоны ахӕм бынат никуы и. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕтты дӕр фӕдзӕхсынмӕ кӕной ӕз бынатмӕ. Фӕнды мӕ иу чындзыты дӕр-иу ӕрбакӕнут ардӕм бафӕдзӕхсынмӕ. Уже сӕ нал хъӕуы памятник деттӕм ласын. Мӕнӕ уын цӕг бынат, сыгъдӕг бынат, сыгъдӕг кувӕндон мӕ табу ӕфсин. Нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.